Tere päevast, head vaatajad, head kuulajad ja tere tulemast jälgima Terviseameti podcasti. Alates tänasest toome teieni kord nädalas Terviseameti tunniajase saate, kus jututeemasid jagub nii koroonaviiruse kui paljude teiste küsimuste ümber ja Terviseameti tegevusvaldkondi on tegelikult rohkem kui nakkushaigused. Tundub küll, et ainult üks suur koroona ongi, aga tegelikult mitte. Tänaseski saates kõneleme seenemürgistustest, sest kes ei käi sügisel metsas, ei ole ju õige eestlane ja paraku nende seene korjamistega kaasneb ka igasugu ohte. Veel teeme täna juttu sellest, et ka uute riiete ostmisega kaasneb mitmeid ohte ja saate teises osas uurime, mida tehakse sel sügisel teisiti, et ühiskond jääks pandeemiale vaatamata avatuks. Ja 100 televaatajad, selle podcasti vaatajad on juba meile ette saatnud koroonaviirusega seoses küsimusi, millele püüame siis ka siin üheskoos vastata. Nii et head vaatamist ja kuulamist, mina olen saatejuht Imre Kaas. Ja tere tulemast Terviseameti mürgistusteabekeskuse juht Mare Oder. Tere! Millega mürgistusteabekeskus õigupoolest Terviseametis tegeleb? Mürgistusteabekeskusel on hästi äratuntav infoliin 16662, mis ööpäevaringselt vastab inimeste küsimustele, nõustab nii tervishoiutöötajaid, kiirabisid, häirekeskust, perearstikeskust, et kuidas toime tulla seenemürgistustega. Näiteks praegusel hetkel võib olla ravimimürgistused, võib olla kemikaalimürgistused, et see valdkond on sisuliselt 360 kraadi, mis on võimalik, et mürgistused juhtuvad. Umbes 90% mürgistusest toimub inimeste kodudes, ehk siis sealt tuleb kõige rohkem ka küsimusi. Kõige suurem kliendigrupp on meil lapsevanemad, kellel on lapsed kuni 3-aastased. Ehk siis kodudes juhtub päris palju õnnetusi. Nii et tegelikult sa vastasid juba minu järgmisele küsimusele, et kes siis on need inimesed, kes helistavad sinna? Lapsevanemad? Pooled on lapsevanemad. Ja mõnikord isegi ka rohkem, kui hetkel praegu on meil seenehooaeg, siis see protsent läheb muidugi suuremaks, täiskasvanud helistavad. Ja helistavad ka meie enda kolleegid, on haiglatest, kiirabidest, kuidas mürgistusjuhtumitega siis toimetada. Ja see seente pilt siin ekraani peal ei ole mitte niisama, tõepoolest seenehooaeg on täie hooga alanud ja mitmes hooaeg see siis hetkel juba on? Praegune põhihooaeg on aasta teine hooaeg. Kui meil kevad hakkab alati kevadkogritsaga, see on ainuke seen Eestimaal, millest mürgistuse saamiseks ei pea seda sööma, vaid perenaised saavad toidu valmistamisel seenemürgistuse. Kõik teised jäävad täiesti ellu ja terveks, et vajab ka haiglaravi. Aga tavaliselt juulikuust algab juba teine hooaeg. Algab see tavaliselt nii, et inimesed korjavad erinevaid riisikaid metsadest ja kui me näeme juba mitmendat aastat, kui suvi on hästi kuiv ja kuum, siis need riisikad isegi kui valmistatakse ära nii nagu peab, kupatatakse korralikult, inimene on kogu aeg neid korjanud ja ka tarbinud, siis nendel aastatel inimestel tekivad ikkagi seedetrakti ärritused. Lihtsamad mürgistused ei pea haiglaravi ka ette võtma, aga kohe sellele järgnevad erinevad kärbseseened. Inimesed lähevad justkui pilvikuid korjama, samamoodi kitsemampleid ja ajavad segamini kärbseseentega. Just roheline valge kärbseseen on need, mis viivad inimese kiiresti haiglasse. Tavaliselt oksendamisperiood tekib 4 tundi, 6 tundi, isegi 12 tundi hiljem ja see on hästi tugev. Et siis sellisel juhul me suuname need inimesed haiglasse. Sellega seoses ma tahaks inimestele ikkagi meelde tuletada, et kui minnakse heledaid seeni korjama, ma ei räägi isegi otseselt valgetest seentest, sest et valge kärbseseen on hästi valge, sirmikud, kitsemamplid on pigem nagu beežid, aga metsas ei ole valgus piisav või inimene ei taju neid värve piisavalt. Samuti me näeme ka seda infoliinil, et neid seeni puhastatakse köökides, mis ei ole väga hea valgustusega. Et inimene ei märka, et siin on tegelikult tegu valge kärbseseenega. Ja kui korjatakse ära metsast seen, siis see seenetupp, mis on hästi tüüpiline kotjas, see jääb ka metsa. Ehk siis ei olegi võimalik pärast seenekorvist enam aru saada, millised on need mürgiseened ja millised on need söödavad seened. Ja me nägime, eelmine aasta oli just hästi palju sellist riskikäitumist, kus inimesed läksid metsa,
ja tõenäoliselt oli palju ka selliseid inimesi, kes enam muidu ei olnud sattunud, aga soovitati viiruse eest minna pakku ja minna siis metsa jalutama. Ja korjati seeni. Siis ära korjati absoluutselt kõik seened, mis ette juhtusid. Ja inimesed ise ütlesid, kui juba halb hakkas nendest seenetoitudest, et ma mõtlesin, et nad kodus koristavad ära ja sorteerivad ära, siis see ei ole hea mõte. Et kohe teha valik juba metsas ära, sest igas järgnevas etapis, isegi kui ma märkan, et mul on korvi sattunud vale seen, sellest loobumine on aina raskem. Ma olen toonud ta koju juba, ma pigem teen ta purki. Ja sealt tulevad ühed kõned mürgistusinfoliinile 16662, et mul on nüüd purgis seened, üldiselt kas on rohelised või on pruunid, kas meie oskame öelda, mis seened need on? Päris kindlasti mitte. Sealt tuleb kiiresti otsus, et need tuleb ära visata. Seene põhihooajal on ka see mure, et inimesed ju käivad külas ja pakutakse seenerooga. Ja jällegi, millegi pärast ei küsita ja ka võõrustaja väga ei ütle, ei paku ise seda infot, et mis seentega on tegu. Inimene läheb koju, eriti kui ta loeb meie artikleid või hoiatusi, siis tekib tal tunne, et tal vist on paha olla. Ja see on täiesti inimlik tunne, et mul tekib mure oma tervise pärast. Ja jällegi meie käest ei saa seda infot, mis seeni ta sõi. Tuleb helistada võõrustajale, küsida, mis seentega oli tegu. Milline variant on siis hullem seente söömisega? Kas see, kui oksendamine tekib kohe peale seente söömist, mõne tunni aja jooksul, või see, kui alles mitmeid tunde hiljem tekib iiveldustunne ja nii edasi? See on hästi oluline märksõna. Seda me alati küsime, kui inimene ka täpselt ei tea, mis seeni on söödud või segamini ei oska ka arvata, siis me küsime esimese küsimusena, millal paha tunne hakkas. Ja kui ta hakkab pool tundi kuni 2 tundi peale seente söömist, tõenäoliselt on tegu sedetrakti ärritusega. Ja olukord on halb 2 tundi, inimene lihtsalt kannatab ära, joob vett rohkem, puhkab, 2 tunni pärast on olukord juba paranenud. Järgmine päev on kindlasti oluliselt parem. Siia kuuluvad ka need seene mured inimestel, kui lapsed söövad seeni ja kui seenetoitu antakse väga väikestele lastele. Meil on sellel aastal just eriliselt mureks kukeseened, mitte et kukeseened oleksid mürgiseks muutunud, vaid kukeseende toitu antakse alla 1-aastastele, 2-aastastele, 3-aastastele. Nii väiksed lapsed ei seedi seenetoitu. Et ei ole mõtet anda, sellele tekib ja järgneb päris kindlasti selline ebameeldiv pikk ja halb oksendamisperiood. Et jällegi tuleb olukord üle elada. Nii et lastele seeni mitte anda. Ja lastele mitte seeni anda, eriti nii väikestele lastele. Ja ka täiskasvanutel võib olla, et see on individuaalne talumatus. Et kui ikka ma olen seenetoitu ostnud, ma tean, et see on väga kindlad seened, ma olen ükskord on mul juba paha olnud peale seda, siis ei maksa järgmist korda ka süüa ja jällegi hakkab halb. See inimene seenetoitu ei kannata ja see on täiesti tavapärane. Et jätta meelde, millised juhtumid viivad sellise halva enesetundeni. Aga nüüd tulles sinu küsimuse juurde tagasi, et kui 3, 4 või 4, 6, 12 tunni pärast, mõnikord ka 24 tundi hiljem, hakkab väga halb, siis on üsna tõenäoliselt tegu rakumürki sisaldava seenega, mis on ära söödud. See võib olla valge kärbseseen, roheline kärbseseen, vöödik. Eelmine aasta oli põhiteema meil vöödikud. Sellel aastal antakse juba teada, et esimesed vöödikuid on nähtud, tõenäoliselt põhihooaeg on ees. Et sellisel juhul läheb patsient haiglasse. Kui kiire sinna haiglasse minekuga on? Ikka päris kiire. Me tahaksime, et aktiivsüsi saaks sisse antud võimalikult kiiresti. Ja see on ka põhjus, miks me soovitame inimestel aktiivsüt koju varuda. Et võimalikult kiiresti saaks selle aktiivsüü sisse. Tänapäeval kiirabi küll jõuab igasse punkti üsna kiiresti. Ka kiirabis on see aktiivsüsi olemas ja kiirabi spetsialistid saavad meie käest ka nõu küsida. Ja muidugi aktiivsöe puhul ei ole abi ühest tabletist, neid tuleb ikka päris peoga sisse süüa. Ja kui on tablettidest räägime, siis täiskasvanu maksimaalne annus on 200 tabletti, ehk siis 50 grammi. Et selle kohta on ka meie kodulehel www.16662.ee videoõpetus, kuidas selliseid koguseid sisse saab süüa, ka lastele anda. Aga mida ma kindlasti ütlen, omapäi aktiivsüt ei maksa anda ja ei võta ka ise. Me alati nõustame ja räägime ka sellest, et millised on kõrvaltoimed, millal aktiivsöe neelamine lõpetada, sest et aktiivsüsi on ravim nagu iga teine ravim. Tal on omad kõrvaltoimed ka.
Räägime siis tänavusest aastast, kui palju seenemürgistusjuhtumeid on tulnud mürgistusteabekeskusel nõustada? Eile õhtu oli meil 55 sellist juhtumit ees, et kui me mõtleme 2019 oli 41 terve aasta peale, täna me oleme seenehooaja päris alguses veel, meil on terve september, tõenäoliselt ka oktoober veel käia, et õige aeg on nendest rääkida ja inimestele ka selline hoiatus anda. Ja kui eelmine aasta siis 102 tükki kokku, siis ma olen väga mures, et me liigume sellest suhteliselt suure mürgistusarvu tempos. Millised on siis need tänavused tüüpilised juhtumid? Käiaksegi metsas, korjatakse tundmatut seent, süüakse ära ja siis imestatakse, et oi, et kuidagi paha hakkas või? Inimesed sellel aastal me ei ole näinud selliseid juhtumeid, kus minnakse ja korjatakse võimalikult kõik seened ära. Et see eelmise aasta hoiatus ilmselt ikkagi aitas ja neid inimesi võib-olla, et enam nii palju seenemetsas ka ei ole. Ikkagi osatakse juba öelda, et mis seeni ma korjasin ja tõenäoliselt, mis õnnetus mul praegu juhtus. Et selle järgi ka hinnata, me oskame ka muidugi, nii nagu ma enne ütlesin, et sellise millal olukord halvaks läks peale seene söömist, me oskame üsna täpselt öelda ja mis sümptomid olid, et hinnata, et millise seenega siis või millise seeneklassiga tegu on. Aga kui me rääkisime siin äsjagi kärbseseenemürgistusest, valge kärbseseenemürgistus, mis sellel aastal on meil 5 tükki ja 1 roheline kärbseseenemürgistus, mis on väga tõsised ja surmaga lõppevad mürgistused, kui kiiresti abi ei saa, siis praegusel hetkel me räägime puravikest. Ja puravike korjamisel tuleb siiski väga täpselt teada, mida korjatakse. Saatana kivipuravik on tõsiselt mürgine seen. Tekitab tõsist soole põletikku ja üsna pikka aega võtab aega, et see üle elada. Aga puravikega kaasneb nii nagu tindikutega üks oluline hoiatus. Alkohol. 100 ja seened. Alkohol nendega kokku ei käi. Mis siis juhtub, kui inimene võtab pitsi viina ja sööb neid seeni sinna kõrvale? Helistatakse tavaliselt 2 tundi või natuke varemgi meile ja öeldakse, et mul on süda paha, puperdab, mul on külm higi üle keha, äärmiselt ebamugav tunne on, mida teha. Ja siis me küsimegi, kas joodi viina, kas joodi alkoholi üldse, ei pea olema viin. Siis tegu on tüüpilise antabusreaktsiooniga. Kui me räägime antabusreaktsioonist, siis inimesed teavad seda võib-olla vanemast ajast alkoholiraviga kaasnema, aga kui pandi ampulli, tänapäeval on see tablettravi, disulfiraamtablett, siis see oligi mõeldud ka selleks, et kui siis alkoholisõltlane ikkagi alkoholi tarvitab, siis tal tekib täpselt selline sama seisukord ebameeldiv, jätab meelde selle, et ta rohkem ei tarvitaks, siis see puravike ja alkoholi mõju tekitab organismis täpselt samasuguse reaktsiooni. Ei ole surmav, aga väga-väga halb üle elada. Küll aga võib surmav olla siis kärbseseene söömine, valge ja roheline kärbseseen ja neid juhtumeid tänavu on olnud. Mis siis juhtub inimesega, kui ta satub haiglasse valge või rohelise kärbseseene söömise järel? Alustatakse ravi. Esmaravim on ikkagi aktiivsüsi ja siin puhul kõikide nende amotoksiini sisaldavate seente puhul on meil ka antidoot olemas. Haiglates, mida siis patsientidele manustama hakatakse ja sümptomaatiline ravi, et kärbseseened, õigemini siis amotoksiini kärbseseened on vähesed, õigemini ainukesed seened, mille puhul on antidoot. Kõik ülejäänud on nii ehk nii sümptomaatilise raviga, et hindame ja vastavalt patsiendi seisundile ka ravi siis teostatakse. Aga need tervislikud probleemid, mis kaasnevad sellega, on ikkagi väga kurjad. Jaa, peale selle, et inimene kaotab vedelikku palju, kõht on lahti ja oksendab profuuselt, ei ole võimalik sellest kuidagi mööda vaadata või et inimene ära unustaks, et mul oli selline oksendamisperiood. Saabuvad need 3 lainena, peale väga tõsist oksendamisperioodi saabub suhteliselt näiliselt hea periood, kus patsient tunneb ennast päris hästi ja selle aja jooksul tegelikult rohelise valge kärbseseene puhul toimub maksa kahjustamine päris tõsiselt ja inimene hakkab ennast uuesti halvasti tundma siis, kui maksa kahjustus on juba tekkinud. No see tähendab ikkagi seda, et on vaja maksa siirdamist, teha neeruasendusravi. Ja.
lõpuks on ka neerud muidugi ka nende amatoksiiniseentega, et kui vöödikute puhul, mis on iseenesest üsna halb seeneklass, seal on ülivähe üldse söögis kõlbulikke seeni ja needki ei ole väga head, et vöödikud võiksid üleüldse metsa jääda. Kui ma ikka näen, et seene jalg on vöödiline, ta ei ole ühtlase värviga, siis ma pigem võiksin kahtlustada vöödikut ja sellist väga mürgist seent. Ja ründab ta eelkõige siis neerusid. Ja siin puhul on küll pigem sellised kaebused, mida patsient tunneb, on tugev janutunne. See iiveldus ja oksendamine ei pruugi üldse esmatähtsad olla. Et kuna ta ründab neere, siis sealt kaudu ka see väga suur janutunne ja organ saab tõsiselt kahjustada, nii et ka kindlasti kiiresti haiglasse. No paraku tuleb ikkagi tõdeda, et see surmahirm ei ole miski, mis hoiaks inimesi tagasi sügisel metsa minemast, seeni korjamast, mida siis korvi pista, millega eksida ei saa või eksimisvõimalus alati on olemas? Üsna selline tüüpiline, mida ka mürgistusteabe keskuse inimesed korjavad, on kukeseened. Kukeseen. Neid on üsna keeruline segamini ajada. Välja arvatud siis see, et neid ei tohi lastele anda. Et need selle aasta kukeseene kõned on just need, et kus siis kukeseene toit on väga väikesele lapsele antud, mida ta ei suuda seedida. Aga kukeseened on sellised head seened, jah, mida on võimatu segamini ajada ja nendest ei teki ka tervisekaebusi, kui need kohe ära teha korralikult. Aga teiste seentega tuleb ikka väga täpselt jälgida seent, seene juurt, tupeosa, vart, millised eoslehed tal on, et see kodutöö tuleb ära teha. Ja mida ma soovitada saan, et kui inimene käibki metsas ainult sügiseti seenel, siis kõik heledad seened jäävad metsa. Ma ei korja neid seeni. Seda enam, et kitsemamplid ja valged kärbseseened kasvavad suhteliselt kõrvuti. Ma ei jõua neid jälgida võib-olla kogu aeg, ma ei ole nii tähelepanelik. Et korjata ikkagi seeni, mida ma täpselt tean. On see, mõnikord inimesed ütlevad, männiriisikad on sellised väga head seened, mida segiajamine on üsna keeruline. Nii et käime siin lõpetuseks veel olulised punktid üle. Kui te korjate seeni, mis kindlasti on söögiseened, siis tuleks need kohe ära teha. Just. Pannile potti kuppama. Vastavalt seenele, et seda ei tohi segamini ajada, et ma nüüd, mõned riisikad võivad ju minna ka kohe pannile, et ma ei pane sinna neid, mida ma pean kindlasti kupatama. Ja seenetoidust, kui me räägime, siis hästi oluline meeles pidada ka seda, et üks asi, et ma teen nad kohe ära. Ma ei jäta järgmiseks 2-3 päevaks, aga kui ma teen seenetoitu, siis ma enam järgmine päev seda ei soenda. Sest sealt tulevad järgmised kõned, kus seetetrakti ärritus saadakse just soendatud seenetoidust. Ja me peame arvestama ikkagi sellega, et seen on elusorganism. Ta hakkab lagunema, mida järgnevalt ja edaspidi ja pikema aja jooksul ta meil töötluses on. Ja teine oluline asi, vist ka turult ei maksa väga seeni osta, et me ei tea seda müüjat või isegi kui teame, siis ka tema võib eksida. Jaa, eks seene müüjad ju nende vanus ka suureneb täpselt nagu meiegi oma ja silmanägemine samuti. Et mida ma ütlen ka seda, et seen äppidega metsa minnes võib hästi kergesti eksida. Sest et seen ei pruugi olla igal aastal ühesuguse välimusega. Need värvid muutuvad, tema suurus muutub ja hästi palju oleneb sellest, nagu praegu oli hästi kuiv suvi või on hästi vihmane suvi, siis äratundmine võib kujuneda päris keeruliseks. Ja ma võingi koju tuua kogemata vale seene. Ja nüüd ikkagi, kui nüüd on sinna korvi sattunud miskisugune seen, mida te ei tunne, te olete selle kogemata ära söönud, siis mida teha? Kuhu helistada? Kõigepealt on infoliin, ööpäevaringselt on 16662, kus mürgistusspetsialistid vastavad ja oskavad juba hinnata, et mis oleks kõige mõistlikum ravi või tegevustaktikagi. Et millal jääda koju ootama, milliste seentega võis olla tegu ja millal tuleb minna kindlasti haiglasse. Ühe sellise hea rusikareegli võin ma küll öelda, et kuni 1 kuupsentimeeter, mis tahes mürgist seent, ei tekita mürgistust. Et küll aga on meil jätkuvalt selliseid vanemaid inimesi, kes on kindlalt otsustanud, et kõiki seeni tuleb proovida metsas ja näksida ja vaadata, et kui halvasti maitseb, et siis tõenäoliselt mürgiseen. Ei ole. Ka väga mürgised, need sama tore vöödik maitseb nagu kanaliha. Et kindlasti ei ole kibe. Ja teistpidi, et kui ma kogu aeg tere päeva olen näksanud mingisugused seeni, siis see kogus on kindlasti suurem kui 1 kuupsentimeeter. Ja õhtuks on väga paha olla. Me näeme igal seenehooajal selliseid juhtumeid ka. Suur tänu, Mare, selle intervjuu eest ja head inimesed, olgem siis mõistlikud. Läheme parem metsa jalutama ja jätame need seened sinna kasvama, kui me neid ei tunne.
kui seentega Eesti inimene puutub kokku ehk sügisel metsa jalutama minnes, siis riietega iga päev. Ja tundub küll, et kui sa lähed kaubanduskeskusesse uut garderoobi soetama, võid siis kohe need riided endale selga panna, tegelikult päris nii ei ole. Sellepärast on meil siin Terviseameti kemikaaliohutuse osakonna peaspetsialist Raili Moldov, tere! Tere! No miks ei tohi siis seda T-särki, mille sa poest ostad, kohe selga panna? Miks on ikkagi vaja riideid ja tekstiile enne kasutamist pesta? Kemikaale kasutatakse riiete ja tekstiilide, riietes ja tekstiilides mitmel eesmärgil. Eelkõige siis me ju tahame, et meie riided oleksid kirksa värviga, nad oleksid hästi vastupidavad kuluvusele ja ka vett hülgavad, et kemikaalidel jah, riiete ja tekstiilide kasutamisel on mitmed funktsioone ja ilma milleta me kvaliteetset riiet omada ei saakski. Et sisuliselt on nii, et kui sa selle riidepuu pealt sealt poest võtad, siis on ta tulnud tehasest ja tal on mingisugused jäägid sees. Jah, nende kemikaalidega, mida riided ja tekstiile töödeldakse, nende kemikaalide eesmärk on tungida riide tekstuuri sisse ja sageli jääb pärast töötlemist kemikaalide jääke, mis tekstuuri ei imendunud, aga need on toote osana. Miks need riietes olevad kemikaalid ikkagi ohtlikud on? Kui me panemegi siis riided kohe pärast poest ostmist selga, siis me tekitame väga sellise sooja keskkonna ja sellepärast, et kehatemperatuur on üle 36 kraadi ja mitmed kehaosad ka higistavad. See tähendab, et kokkupuutel riidega tekib selline soe, niiske keskkond ja see annab ideaalse võimaluse siis nendel ainetel nahaga kokku puutuda ja need kemikaalid, mida kasutatakse riiete ja tekstiilide töötlemiseks, nad on oma põhiolemuselt sageli kas nahka ärritava toimega või siis naha ülitundlikkust tekitava toimega ja selle tõttu on see peamine oht, mis nendel kemikaalidel on kokkupuutel nahaga, nad võivad siis tekitada nahaprobleeme. No inimesed on erinevad, mõned lähevad järve ujuma, seal on sinivetikas, ei juhtu midagi, teisel tekib jube lööve, kas riiete kandmisega on sama lugu, et see särk, mis võiks tekitada ühele inimesele kohutava, punetava naha ja lööbe, teisel inimesel ei kutsu esile mitte midagi? Ja kindlasti inimesed on erineva tundlikkusega kemikaalide suhtes, aga naha ülitundlikkust tekitavate ainete omadus on muu hulgas see, et nad vähendavad inimese naha ülitundlikkuse taluvuspiiri. See tähendab seda, et kui me pidevalt saame kokkupuudet naha ülitundlikkust tekitavate ainetega, siis meie ärrituvus või ülitundlikkuspiir väheneb iga kokkupuutega ja selle tõttu võivad erinevad inimesed olla väga erineva reaktsiooniga, siis tõesti. Mis te arvate, kui teadlikud on Eesti inimesed sellest, et ikkagi tasuks neid hilpe enne selga panemist pesta? Ma pean tunnistama, et ma ikkagi väga harva pesen enne kandmist riideid, no võib-olla ihupesu, seda küll kohe selga panna ei taha. Jah, tegelikult see teadlikkus ongi ma ei oska seda hinnata, kui kehv või hea ta on, aga enamasti inimesed pesevad neid riideid, mis lõhnavad.
et eriti taaskasutusest ostetud riided, neid taaskasutusriideid töödeldakse veel eraldi hallituse ja antibakteriaalsete kemikaalidega ja need on siis ka tootmisjärgselt ja see tähendab, et nende lõhn on väga vastukäiv inimestele ja taaskasutusest ostetud riiete pesemine on palju sagedasem kindlasti kui poest ostetud riided, sellepärast et poes on ju riided täiesti neutraalse või isegi meeldiva lõhnaga. Aga kemikaal võib sees olla sellest hoolimata? Kemikaalid on meil igal pool meie ümber. No seda küll. Aga jaa, kui sa lähed taaskasutuskeskusesse, siis seal hõljub juba selline kummaline lõhn, vanasti vist öeldud koirohu lõhn või mis see on siis? Jaa, need ongi need kemikaalid, mida kasutatakse just antibakteriaalsel eesmärgil, et selles suhtes, sest need riided ju, mis taaskasutuskeskustes on, et need tulevad väga erinevatest kohtadest. Anname siis inimestele nõu. Kui sa ostad riided poest, taaskasutuskeskusest, kuidas neid siis pesta nii, et see kemikaal, mis võib ärritada nahka, sealt tõesti ka välja tuleks? Jah, meie eesmärk oleks pesemisel see, et eemaldada just need jääkkemikaalid ja lahtised ained, mis siis võivad potentsiaalselt nahaärritust tekitada, aga eelkõige on meil vaja tagada ka selline isiklik hügieen, et tegelikult on ka poes müüdavaid riideid ju teised inimesed ka puutuvad ja ka proovivad selga, et selle pesemise üks eesmärk on tagada puhas isiklik hügieen, aga teine eesmärk on eemaldada siis need jääkkemikaalid. Kuidas seda ikkagi teha, et seal iga riide eseme küljes on väikene lipik, kus on kirjas, et mis temperatuuril tuleb pesta, kas käsitsi pesta, kas siis tsentrifuugida võib või mitte, kas kui sa 30-kraadises vees seal midagi solgutad, kas see selle kemikaali välja loputab tegelikult või mitte? Ja kui aus olla, siis tegelikult piisabki ka ühest tavapesukorrast, et tagada see piisav puhtus kandmiseks, sest sellele kandmisele ju jätkuvad järgmised pesud, aga pärast ostmist siis ühekordne pesu on täiesti piisav. Kindlasti tuleb pesemisel järgida neid juhiseid, mis on tootja ette näinud oma riiete siseküljel oleval sildil. Et seal on kõik juhised selleks, kuidas koos pesta, milliste toodetega või mis muid ettevaatusabinõusid võtta, sellepärast et need juhised on seal selleks, et tagada toodete maksimaalne kasutusiga. Kui palju teieni siis on jõudnud neid juhtumeid, kus inimesed kaebavad, näete, ostsin endale T-särgi, nüüd on keha hirmsa lööbega kaetud, kas Terviseametile selliseid kaebusi tuleb ka? Ei ole tegelikult teada. Mulle tundub, et nahaprobleemidega või nahaprobleemid inimeste seas on ilmselt väga levinud ja nendega tegeletakse koduses keskkonnas meelsamini, et Terviseametisse kaebama või kurtma tulles, aga kindlasti kui on ägedamad mürgistusjuhtumid, siis kindlasti tasub pöörduda mürgistusteabekeskuse juurde ka telefonil 16662.
suur tänu, Raili, selle intervjuu eest ja head Eesti inimesed, niisiis kui te nüüd lähete poodi endale uut särki ostma, uusi pükse, ihupesu, siis igal juhul peske need enne puhtaks nendest kemikaalidest ja siis võite kindlad olla, et saate ühe hea asja. Eesti on elanud juba enam kui 1,5 aastat pandeemia olukorras, me oleme selle aja jooksul kindlasti palju õppinud, aga mida täpsemalt? Olen palunud siia laua taha Terviseameti hädaolukorra staabijuhi Ragnar Vaiknemetsa ja Terviseameti peadirektori asetäitja Mariann Härma. Tere! Tervist! No, mida me siis oleme sellest ajast õppinud? Ja kas Terviseamet käitub nende teadmiste valguses ka nüüd sel sügisel kuidagi teisiti? No, kui me õppimiskogemusest räägime, siis siin on väga erinevaid tasandeid, millel üldse õppida. Et kui me vaatame viirust ennast, siis tegelikult baas on endiselt sama, mis oli aasta tagasi ja mis oli ka 20 aastat tagasi, 30 aastat tagasi, nii et need meetmed, millega viiruse vastu võidelda, on meil tegelikult kõigil ammu juba teada. Koolist õpitud, vanaemad teavad seda, vanavanaemad teadsid seda, et selles mõttes parim meetod viiruse eest ikkagi viirusega võidelda on tast eemale hoida. Et selles mõttes ei ole suurt midagi uut õpitud, et jätkuvalt on kõige parem meetod, kuidas viirust vältida, lihtsalt distantsi hoida. Hea moodus, kui ei ole võimalik distantsi hoida, on ennast vaktsineerida, kui vaktsiinid on välja töötatud, nii et selles mõttes uut teadmist sellist ei ole. Küll aga me oleme õppinud ühiskonnana, millised meetmed töötavad paremini ühiskonnas, et viirustega niimoodi riigi tasemel võidelda, et millised asutused peavad minema distantstööle, kelle kodus püsimisest on rohkem kasu, mis piirangud töötavad paremini, vähem paremini, et eks see on selline kõige suurem ja valulikum õppimisprotsess olnud nüüd viimase 1,5 aasta jooksul, et Eesti riik on väga palju katsetanud erinevate meetoditega, vaadanud, mis teised riigid teevad, üritanud olla palju vabam, just leides seda tasakaalu, et mis on siis need meetmed, mis tõesti väga vajalikud on ja mis on sellised, mida võib-olla millest võib-olla nii palju kasu ei ole viiruse piiramiseks, aga on rohkem võib-olla siis inimeste liikumist, inimeste sellist vabadust pärssiv. Aga võib-olla kõige suurem muutus, mis nüüd eelmise sügisega võrreldes on see, et inimesed, kes on vaktsineeritud, nemad ei pea jääma eneseisolatsiooni, kui nad on lähikontaktseks määratud. Inimesed, kes on vaktsineeritud, saavad lähikontaktsena jätkata tööl käimist, nende jaoks ühiskond ei ole enam niivõrd palju kinni, kui võib-olla vaktsineerimata inimeste jaoks, nii et eks see on nüüd kõige suurem erisus võrreldes eelmise sügisega. Ragnar, kuidas sulle tundub? Mulle tundub, et me alaindame ka seda, et me sageli arvame, et me peame ise asju leiutama, et mõtleme välja, et me ei tohi ära unustada seda, et kogu maailm on selles nii-öelda supis koos. Et paradoksaalsel kombel tänapäeva infovahetus on niivõrd tõhus, et me õpime iga päev, et õppimine on ikkagi protsess. Et sellel hetkel, kus keegi ütleb, et ta nüüd teab kõike ja tal on kõik vastused, siis tegelikult on ta juba selle võitluse kaotanud. Selline kohanemine ja selle õppimine on ikka pidev protsess, kus me nagu nii indiviidina kui ka tegelikult ühiskonnana saame aru iga päevaga üha paremini ja paremini, kuidas ikkagi seda viirust nagu seljatada. No selle viiruse enda kohta, mis siis on SARS-CoV-2, professor Irja Lutsar on ju ka tunnistanud, et paljud need arvamused, mida me 1,5 aastat tagasi lauale võtsime, mida me tollal sellest viirusest arvasime ja teadsime, et on tänaseks ümber lükatud. Et kui hästi me siis teame selle viiruse käitumist tänasel päeval? Me teame üsna hästi ja ma arvan, et professor Lutsari selline väide ilmselt oli sellel foonil, kui räägiti, et algselt oli viirus piisknakkusviirus ja nüüd on ta justkui rohkem aerosolviirus. Aga eks see tuleneb ka sellest, et viirus ise on muutunud selle ajaga, et 1,5 aastat tagasi oli meilgi üks teadmine, mis põhines tolle viiruse omadustele, täna on meil juba teine teadmine, mis siis on nii-öelda tänase viirusele omane. Aga
loomulikult need teadmised kogu aeg arenevad, 100% teadmist ei ole meil ikka veel, kui meil oleks 100% teadmine, kuidas see viirus toimub, milline see viirus on, siis oleks meil selle vastu ka olemas efektiivne ravi. Ravi tõesti ei ole, aga haiglates siiski on paremad teadmised, kuidas siis neid patsiente, kes sinna jõuavad, kellel on juba hingamisraskused, muud probleemid, kuidas neid kõige paremini ikkagi aidata? Ja ma arvan, et see, mida see kriis õpetanud on, ütleme niimoodi, siis proovile pannud on, et kogu tervishoiusüsteemi, sealhulgas koos tema partnerasutustega, et mida ma mõtlen siin, et haiglad, kiirabi, perearstid, sealhulgas ka eratervishoid, aga ka Terviseamet, et me oleme pannud need kriisisüsteemid proovile, mis me oleme välja töötanud kunagi, me oleme neid muutnud korralikult, korduvalt, sellepärast et nagu ma ütlesin alguses, see õppimisprotsess on ikka pidevalt käib, nii kui midagi ei tööta, me saame kohe seda ümber mängida, ümber proovida. Aga selge on see, et kevadel oli meil väga-väga raske, et olime juba oma nii-öelda kriisisüsteemide võimekuse otsakorral, kus pidime juba hakkama langetama väga rasked otsuseid. Õnneks me sinnani jõudnud ja see näitab seda, kui ikkagi paindlik ja kui tõhus meie tervishoiusüsteem on. No Terviseamet ja riik tervikuna on siiamaani põhiliselt järginud ja vaadanud seda nakatumiste taset. Seda infot, mis igal hommikul laekub, mitu uut nakatunut on ööpäevaga tuvastatud. Nüüd on, ma saan aru, põhifookus siiski haiglatel, et milline on siis nende inimeste hulk, kes vaatamata vaktsineerimisele ja vaatamata nendele ponnistustele ikkagi haiglasse satuvad. Miks on praegu see haigla meie põhivaates? No võib-olla ma saan alustada nendest indikaatoritest või mida me jälgime, Ragnar saab siis omalt poolt täiendada, et miks just haigla on see kõige olulisem vaade. Aga kui me varasemalt rääkisime nakatumisnumbritest, siis nakatumisnumbrit alati vaadati nii-öelda nagu eelhoiatusena. Me teame enam-vähem, mis osakaal nendest nakatunutest 2 nädala pärast haiglasse satuvad. See vahemik püsis üpris sama. Ja kui oli rohkem vanemaealisi nakatunuid, siis oli ka see haiglaravi protsent hiljem natukene suurem, aga keskelt läbilõikes oli ta üpris stabiilne. Nüüd me oleme näinud seda, kuidas seoses sellega, et väga paljud inimesed on juba vaktsineeritud, nendest inimestest, kes on vaktsineeritud jälle haiglaravile, nad võivad küll nakatuda, aga haiglaravile nendest enamus ei satu, et hakanud on natukene muutuma ka see vanuseline struktuur, kes nakatuvad, ehk siis nakkus levib peamiselt praegu nooremaealiste inimeste seas, kus ka vaktsineerimisega hõlmatus on väiksem, aga ka rasket haigestumist on vähem, ehk siis haiglasse juba satub natukene vähem inimesi. Aga nakatumisnumber oli alati selline hea indikaator, sest me teadsime, mis 2 nädala pärast juhtub. Täna need vahekorrad on natuke segi paisatud, ehk siis täna selle nakatumisnumbri pealt, mis varasemal oli, kui me juba teadsime, et haiglaravi jõuab väga kriitilise tasemele, täna selle nakatumisnumbri juures haiglates väga suurt probleemi veel ei ole. Küll aga tuleb selleks probleemiks valmistuda, nii et sellepärast praegu räägitakse sellest, et me peaksime natukene ümber suhestama, mis numbrit me vaatame. Küll aga võib-olla täna 300 nakatunut päevas ei ole riigi jaoks väga suur probleem, aga nüüd on vaja leida see uus piir, et kas 700 on probleem, kas 900 on probleem, et kus on see nakatumisnumber, mis siis tagab meile, et meil on haiglates 2-3 nädala pärast suur jama. Ja, ma võib-olla räägiksingi sellest, et miks me seda haigla nagu nii-öelda numbrid vaatame või siis konkreetsemalt hospitaliseerimise numbrid. See sõltub ikkagi sellest meie tervishoiusüsteemi nagu võimekusest või siis ütleme konkreetsemalt haigla võimekusest vastu võtta patsiente. Ja me teame, kus me olime nagu kevadel, kus haiglad olid pilgeni täis ja me pidime siis nagu mõtlema juba, et mis saab edasi. Nagu Marianne ütleski, et vaktsineerimine on täiesti uue mõõtme toonud juurde, et enam ei lange nii palju nakatunutest haiglavoodisse kui varasemalt. Ja sellest tuleb, me oleme ümber hindamas ka seda, et mis see siis see number on, nagu Marianne ütles. Aga mis see nagu, tuleb mõista, mis see nagu haigla võimekus oma olemust tähendab, et see ei tähenda ainult voodikohta, et voodikoht on nagu passiivne, aga see tähendab ka seadmeid, see
tähendab pädevusi, ruume ja ennekõike muidugi tervishoiupersonali. Et see on meie enda, meie kitsaskoht, millest me ei vaata üle ega ümber, et me aktsepteerime seda selles mõttes, et me teame, et tervishoiupersonal on see, mida me juurde kuskilt ei saa lihtsalt enam. Et see tingib selle võimekuse vaate, et me ei tohi lasta olukorral nii kaugele minna, et kui oleme üle kriitilise punkti, et meil ei ole kuskilt tagasi minna, et siis me peame tegema rasked otsuseid, mida keegi teha ei taha. Jah, see tähendab siis seda, et Eesti tervishoiusüsteemis praegusel hetkel kõige rohkem on puudus ikkagi inimestest. Ja see on ikka väga õige väide, sellepärast, et meie kõige suurem väärtus ei ole infra või mingid seadmed, vaid pigem ikkagi pädev, kvalifitseeritud tervishoiupersonal. Ja me ei räägi ainult siin arstidest, õdedest, vaid ka tegelikult hooldajatest, tugipersonalidest, meditsiinitehnikutest ja nii edasi. Aga selge on see, et neist on meil kõige suurem puudus. Ja me peame ka arvestama, et meie arstid-õed ei ole robotid, ka nemad vajavad puhkust, ka nemad väsivad ja mida kauem nad töötavad suure koormuse all, seda vähem on neil ka edaspidi jõudu sama intensiivselt töötada, nii et me peame sellega arvestama, et pikaajalises kriisis personal ka väsib ja kui teda ei ole mitte kuskilt asendada, siis see jõudlus lihtsalt vähenebki ajas. Ja, meil on siin hulgaliselt nüüd küsimusi, mille on Eesti inimesed meile läbi sotsiaalmeediakanalite saatnud. Põhifookus loomulikult kõikides küsimustes on vaktsineerimisel, see tundub olevat ikkagi selline põhimure inimestel, et me oleme seal vaktsineeritusega jõudnud küll vist pisut üle 50%, aga paljud on ikkagi seda otsust edasi lükanud. Kuidas ikkagi julgustada neid inimesi? No, see on see $1 miljoni küsimus. See on see $1 miljoni küsimus, et kuidas julgustada inimesi, et mul on väga raske sellele vastata, et pigem tasubki vaadata ratsionaalselt, mis on see põhjus, miks inimene päriselt ei taha minna vaktsineerima, et kas ta kardab seda või mis see baaspõhjus seal taga on, sellepärast et täna me teame, et need vaktsiinid on head. Kui inimesed, kes tõesti arvavad, et nad on nagunii kodus, et nad ei käi kuskil väljas, et neil ei ole seda vaktsiini vaja, sest et nad ei puutu inimestega kokku, siis need on need inimesed, kes praegu satuvad meil haiglaravile. Et päris kurb on kuulda 70-80 aastast inimest, kes haiglaravile sattudes, kui talt küsida, et miks te siis ei olnud vaktsineeritud, et vaktsiin on teil juba ju, kodukülla on kohale toodud, linnas, poe ees, igal pool on võimalik minna vaktsineerima, et miks te siis ei lähe? Ja nad vastavad, et ma olen juba nii vana ja ma ei käi mitte kuskil ja mul ei olegi seda nii vaja, et see on see tegelikult, kus just vaja ongi, sest et kui meie ei käi aktiivselt seda viirust otsima, siis ta jõuab ikkagi meieni, nii et ta tuleb kodudest, võib tulla postiljoni kaudu, võib tulla naabrinaise kaudu, kes tuleb lihtsalt abi korraks küsima, aga see juhus on pime. Pigem on nagu enda meelerahu huvides on mõistlik see vaktsiin ikkagi ära teha. Nii, aga ma hakkan siis neid küsimusi siin esitama, püüame neile vastuseid leida. Kristel Vilbaste küsib, kui mulle lubati vaktsineerima minnes, et vaktsineeritud inimesed ei haigestu ja ei nakatu raskelt, nüüd aga selgub, et siiski satuvad haiglasse ka vaktsineeritud inimesed, siis kas mul on õigus riigilt või ravimifirmalt kompensatsiooni nõuda? No kindlasti ei ole teile valetatud, kui teile öeldi, et vaktsineeritud inimesed ei nakatu nii palju ja ei satu ka ja ei ole ka või ei vaja ka haiglaravi või siis ei haigestu raskelt, et andmed praegu näitavad, et inimesed, kes on vaktsineeritud,
nakatuvad kordades vähem. Meie enda vanuseline struktuur näitab seda, et nakatumine on vanemaealiste seas palju madalam, kui on vaktsineerimine kõrgem, kui on nooremaealiste seas, kus vaktsineerimisega hõlmatus on madalam. Haiglaravi vaates täpselt samasugune trend jookseb, et vaktsineerimata inimeste seas haigestuvad nii 20-aastased, 30-aastased, kes satuvad haiglaravile. Vaktsineeritud inimeste seas peamiselt satuvad haiglaravile üle 80-aastased inimesed praegu. Ja siin see tulebki, et teatud vanusest see vaktsiin päästab sinu elu, aga ta ei pruugigi päästa haiglaravi vajaduse eest. Me näeme ka seda, et surmade arv on 3 korda väiksem praegu, kui ta oli aasta eest, kui nakatumise tase oli sama kõrge ja haiglaravi arvud olid palju kõrgemad. Et mingist vanusest ja teatud sellise terviseseisunditega COVID-vaktsiin ei suudagi päästa kõike, et siin juba kaasuvad tervisemured saavad määravaks siis selle terviseseisundi raskuse üle. Et sellest on vaja aru saada, aga praegu terve immuunsüsteemiga inimeste puhul, tugeva tervise inimeste puhul me näeme selgelt, kuidas vaktsiin on aidanud haiglaravi ja raskelt haigestumist vältida, nii et kindlasti on tast kasu. Anna-Maria Veidemann-Makko uurib selle kohta, et nähes tõesti vaktsineeritud nakatumisprotsendi kasvamist iga päev, on teada, et ega ju tegelikult see ei kaitse ka meedikuid, kes on vaktsineeritud 100%. Nemad olid need, kes said esimeste seas kaitsesüsti. Ja väidetavalt võivad nüüd ka ise nad olla ohuallikaks, neil on juba 8 kuud süstist möödas, sama lugu on ka hooldekodudega, et kas meil siis on lootust, et lähiajal hakatakse tegema neile nii-öelda neid 3. doose, tõhustusdoose, et seda survet haiglatel ära hoida ja hoida eesliin töös? No kui me praegu räägime lisadoosidest, või siis nii-öelda, mis rahvakeeli siis tuleb 3. doosid, siis me räägime seda eelkõige ikkagi vanemaealistest nõrgenenud immuunsüsteemiga inimestest, kellel on seda 3. doosi või seda lisadoosi vaja selleks, et mitte raskelt haigestuda. Nakatumise numbrid vaktsineeritute seas kasvavad sellepärast, et meil on nii suur hulk inimesi veel vaktsineerimata. Vaktsineerimata inimesed on need peamised, kelle kaudu viirus tõhusamalt levib, mille tõttu siis need nakatumise numbrid ka nii kiirelt kasvavad, et riigi prioriteet esmalt peab ikkagi olema need, kes on tänaseks veel vaktsineerimata, et nemad saaksid vaktsineeritud, et meil ka viiruse levik natukene väiksemaks läheks. Aga kui me räägime, ja see on siis nii-öelda nakatumise vältimiseks, aga kui me räägime ikkagi raskelt haigestumise vältimiseks, siis siin me tõesti räägime hetkel nendest tõhustusdoosidest ja just kas hoolekandeasutuste elanikele, nagu ka teistes riikides osaliselt seda juba tehakse, või siis immuunpuudulikkusega inimestele, kes saavad siis teatud ravi, mistõttu neil ei ole, nende enda immuunsüsteem ei ole piisavalt tugev ja siin tuleb neid asju eristada, et tavalise, normaalse immuunsüsteemiga inimestele praegu hetkel 3. doose ei planeerita, selleks ei ole lihtsalt vajadust. Tervise- ja tööminister vist on ka andnud välja veksli, et ikkagi neile, kellel on vaja teha, selle aasta lõpus hakatakse tegema. Jah. Kersti Treial uurib, miks vaktsineeritud inimesed võivad maskita käia, vaktsineerimata inimesed aga mitte. Ma päris täpselt muidugi ei saa aru, et kus siis selline põhimõte on, et mõned kauplused ja mõned töötajad vist tõesti on riskihinnangu tagajärjel võtnud vastu otsuse, et nende töötajad ei pea maske kandma, kui nad on näiteks vaktsineeritud. Aga miks siis tehakse seda vahet? Kas vaktsineeritud inimene siis nakatab teisi inimesi ka vähem, kui ta nakatab? No Terviseameti seisukoht on, et nii vaktsineeritud kui ka vaktsineerimata inimesed peaksid siis maski kandma, kui praegu me maski kandmisest räägime. Üks oluline koht on loomulikult see, et
et me ei saa järelevalves teha vahet, kes on vaktsineeritud ja mitte. Me ei taha ka minna inimesi lihtsalt sellepärast tülitama, et uurida, et kas te ei kanna maski sellepärast, et te olete vaktsineeritud või mis muu põhjus on. Et maski kandmine üldjuhul ei ole koormav meede, kui me teeme seda ühistranspordis, kui me teeme seda avalikus siseruumis. Inimesed viibivad nendel aladel üldiselt lühiajaliselt, aga ka pikaajaliselt. Mul on endal kogemus töötades päev otsa siis kirurgilise maskiga, see on täiesti tehtav, sellega harjub kiiresti ära, nii et minu jaoks natukene see selline maskidega seonduv kurjustamine, ma arvan, et me oleme sellest juba eelmise maski kandmise ajal üle saanud, et tegelikult lühiajaliselt maski kanda ei ole koormav. Ja teine oluline asi, et vaktsineerimata inimesi ja vaktsineeritud inimesi ei tohiks tegelikult stigmatiseerida. Et inimene, kes on vaktsineerimata, tal on selleks põhjus, et me ei saa teda sellepärast hukka mõista, et ta on nüüd mingil põhjusel vaktsineerimata. Ja kui ainult nüüd vaktsineerimata inimesed peaksid maski kandma, siis see paratamatult loob sellise kuvandi, tema poole vaadatakse teistmoodi, tal tekib võib-olla halb enesetunne sellest, et me peaksime inimesi ikkagi võimalikult võrdselt selle alusel kohtlema, et ei tekiks eelarvamusi. Ingrid Treu küsib, kas on leitud, kui suur on tõenäosus, et vaktsineeritud inimene nakatab teist vaktsineeritud inimest, ja siis teine pool küsimusest, kui suur on siis tõenäosus, et vaktsineeritud inimene nakatab vaktsineerimata inimest? No see on nüüd matemaatikute välja arvustada. Minul sellist infot praegu ei ole, ma ütleks, et see tõenäosus on üpris väike, sellepärast et vaktsineeritud inimene annab kordades vähem nakkust edasi. See on kindel. Just, see on kindel. Ja ka vaktsineeritud inimene omakorda võtab nakkust kordades vähem vastu. Ehk siis ta peaks üsna väike tõenäosus olema, aga kui suur see on, ma kahjuks jään vastuse võlgu praegu. Kui ma võin lisada siis, et minu arust akadeemik Krista Fischer arvutas selle Eestis vähemalt mingite andmete pealt välja, mingi osa andmete pealt ja minu arust tema analüüsist on selgunud, et neil, kellel on vaktsiinikuur lõpetatud, on risk nakatuda circa 4 korda väiksem kui neil, kes ei ole vaktsineeritud. Ja siis selle täienduseks veel, et kui vaktsineeritud inimene nakatubki, on tal võrreldes vaktsineerimata inimesega risk sattuda haiglasse selle haigustõttu siis 2-3 korda väiksem. Et kui me räägime nagu niimoodi rohmakates numbrites. Lembit Luka on esitanud siis üsna sellise laiapindse küsimuse, et milleks meil üldse on Terviseamet ja mida täpsemalt teevad terviseametnikud tööl ja miks siis ei suudeta vastata kõikidele koroonaga seotud küsimustele, vaid neid suunatakse edasi ka ministeeriumisse, Statistikaametisse ja nii edasi. Miks siis eksisteerib Terviseamet, kui puudub vastutus ja kõik otsused tulevad kusagilt kõrgemalt poolt? Kes tahab vastata? Me võime seda vastust jagada, et Terviseameti põhimääruses on kenasti toodud ära Terviseameti ülesanded, et see on Riigi Teatajast ka leitav, mis on Terviseameti ülesanded nii-öelda Eesti riigi jaoks, mida me Eesti inimeste jaoks igapäevaselt teeme, et siin ei ole vaja pikemalt peatuda, meil on mitmeid erinevaid olulisi teemasid, keskkonnatervis, kemikaaliohutus, tervishoiuteenuste toimepidevus, nakkushaigused on üks osa Terviseameti tegevusest ainult, et Terviseameti selline suurem eesmärk on tagada, et tervishoiuga seotud teenused, meditsiiniseadmed, mida me kasutame tervishoiuteenuste osutamisel, et erinevad sellised tervisega seotud küsimused, mida inimesed ja ka tooted, mida inimesed igapäevaselt tarbiksid, oleksid inimeste jaoks ohutud, vastaksid Euroopa Liidu ohutusnõuetele, oleksid Eesti seaduste järgi kasutatud. Terviseamet on rakendusasutus ja meie peame tagama selle, et inimestel oleks turvaline keskkond.
tervisealaselt turvaline keskkond, et kui on kuskil ärimehed või ettevõtjad, kes tahavad raha teenida, nende esmane huvi ei ole hoida Eesti inimese tervist. Meie peame lihtsalt vaatama, et ettevõtjate huvid ei ohustaks meie inimeste tervist, et see on Terviseameti selline põhieesmärk ja kindlasti on see ka Riigi Teatajas kenasti ära toodud, millega me tegeleme. Aga nüüd see küsimus, et miks koroonaga seotud küsimused lähevad erinevatesse haldusaladesse. Lihtne vastus, et kõik koroonaga seotud küsimused ei olegi Terviseameti pädevuses vastata, et kui meil on küsimused, mis on näiteks seotud autokoolidega, siis täna 1,5 aastat hiljem kõik haldusalad tunnevad juba koroonaviirust või vähemalt peaksid tundma koroonaviirusega seonduvat piisavalt hästi, et mitte suunata küsimusi Terviseameti poole, vaid suuta nad ka ise ära vastata. Ehk siis kui on ettevõtjatel küsimused, siis ettevõtjad saavad pöörduda oma haldusala ministeeriumi allüksuste poole, et kõik küsimused ei peagi tulema Terviseameti suunas. Et see ei ole ka saladus, et Terviseameti ressurss on piiratud ja meil on ka loomulikult võetud juurde ressurssi, et aidata nende küsimustega, aga mida edasi me selles kriisis liigume, seda paremini Eesti riik peaks üleriigiliselt tulema toime selliste küsimustega vastamisel, et see ei ole ainult Terviseametis. No siin tasub vist mainida ka seda, et meile tuleb umbes 300 küsimust kirja päevas, mis tuleb kõik registreerida ja neile ka vastused leida. Aga selle sama eelmise küsimusega haakus tegelikult küsimus, mis on Ragnar sulle kui hädaolukorra staabijuhile, et millega te tegelete siis, kui staapi pole ja häda ka ei ole? Väga küsimus, miks mind vaja üldse on, eks ole. Aga täiendaks lihtsalt korraks kiirelt Marianne sõnumit ka, et jah, tõesti, Terviseametil on palju rolle. Kõige lihtsam kodanikule on vaadata meie kodulehele, sealt saab infot kätte, et millega me veel tegeleme peale siis selle kriisi ja kriisi lahendamise. Ja minu arust tuleb nagu aru saada seda, et tegu on ikkagi valdkondade ülese kriisiga. Et sellest hoolimata, et meie oleme juhtivasutus selles kriisis, tegutseb tegelikult kogu Sotsiaalministeeriumi haldusala sellega ja selle allasutused, kuid ka tegelikult kõik ministeeriumite haldusalad mingil ühel või teisel viisil vähemal või suuremal määral. Ja see sama kirjade hulk, mis te just kirjeldasid, need ei ole nagu sellised pelgalt pealispinnalised küsimused, need ongi sellised põhimõttelised sisuküsimused, mis nõuavad aega vastamiseks ja selle tõttu, kuna olukord on ikkagi iga päevaga natukene uus või hoolimata sellest, et me oleme harjunud ja 1,5 aastat oleme siin olnud, et siis see nõuab ikkagi oma aja. Ja sellest tulenevalt on mingid teemad ikkagi jagatud ära meil teiste haldusaladega ka ja see muud moodi saakski siin väikses Eesti riigis töötada. Me ei saa üle ega ümber sellest, et kui te just mainisite 300 kirja päevas, meid ongi 300 circa Terviseametis ja kõiki tegele nende päringute vastamisega, et võrreldes näiteks PPA on 5000 kuskil suurusega. Aga millega ma tegelen? Ma olen tavapäraselt, kui kriisi ei ole, ma valmistan ette siis kriisideks osaliselt küll, aga tegelikult ma juhatan siis sellist osakonda nagu tervishoiukorralduse ja toimepidevuse osakond, mis selle aasta alguse struktuurimuudatuse tõttu siis läks 2 osakonnast kokku, erakorralise meditsiiniosakond ja siis tervishoiuteenuste osakond. Ja see tegeleb nii haiglate toimepidevuse vaate, kiirabi toimepidevuse vaate, perearsti konkurssi korraldamisega, tegevuslubada tervishoiutöötajate registriga ja näpuotsatäis töötervishoiu osa ka. Need on niisugused põhifunktsioonid minul siis tavaolukorras. Inimeste küsimusi muidugi on väga palju ja kõikidele täna vastata ei jõua, eks me järgnevates podcastides ka võtame neid küsimusi järjest ette, aga võib-olla täna lõpetaksin meie arutelu siis Anne Eichelmanni küsimusega, et millal siis lõpeb pandeemia Eesti jaoks ja miks me arvame endiselt, et tegemist on pandeemiaga. Ja tema väitel siis arvuliselt ikkagi me ei saa väita, et tegemist on pandeemiaga. Ma jäin korraks kokutama, et muidugi oleks huvitav kuulda selle arvamuse püstitajalt, et millele see tugineb, et arvuliselt meil ei ole pandeemia, kui me räägime ikkagi sellest või Eesti mõttes siis halb olukord, kui me ikkagi räägime, et meil Lõuna-Eesti haiglates piiratakse päevakirurgiat, järjekorrad on juba muutunud pikemaks.
et ikkagi me tegeleme haiglate vaatest tervishoiu hädaolukorra sündmuse lahendamisega, et see ei saa öelda, et me oleme normaalses olukorras. Aga pandeemia kui selline mõiste katab tegelikult tervet maailma. Ehk siis me võime küll oodata, et me siin Euroopas oleme jõudnud juba 70%-lise vaktsineerimisega hõlmatuseni. Eesti küll veel nii kaugel ei ole, aga peatselt peaksime ka meie sinnamaani jõudma. Et võib-olla Euroopa jaoks hakkab see sündmus väiksemaks muutuma nüüd tasapisi, loodetavasti selle aasta jooksul, loodetavasti selle aasta jooksul, tõenäoliselt järgmise aasta jooksul, aga ilmselt järgmised paar aastat me ikkagi veel selle pandeemia tingimustes tegutseme, sellepärast et paljud riigid maailmas ei ole jõudnud sinnamaani vaktsineerimisega. Paljudes riikides jätkuvalt hakkavad levima uued, kiiremini levivad tüved, mis räsivad ühiskondi ja senikaua, kuni maailmas see viirus ikkagi sellisel tasemel tegutseb, senikaua me räägimegi pandeemiast, ja kui ühel hetkel see COVID-viirus peaks muutuma endeemiliseks viiruseks, samamoodi nagu gripp, ega gripipandeemia võib ka tulla, kui tuleb selline võimas gripitüvi, mis jälle seab terve maailma ohtu. Aga kui me räägime sellisest endeemilisest viirusest, ehk siis sellisest hooajalisest viirusest, mis tuleb iga talv ja me saame sellega hakkama, siis me võime ka võib-olla natuke vähem Eesti kontekstis rääkida sellest kui pandeemiast. Aga mitmed viirused hetkel, mis on mitmekümneid aastaid juba maailmas levinud, on ikkagi pandeemiad veel jätkuvalt. Sooviksin lisada veel, et tõepoolest see pandeemia, me peame meeles hoidma, et see on nagu piirid ülene, eks? Et seal ongi teised riigid ka mängus veel ja üks riik võib olla paremas seis kui teises ja sellest tulenevalt ta mõjutab ikkagi seda riiki, mis on ka paremas seisus natukene. Aga me saame Eestis rääkida sellest, kas meil on hädaolukord oht, eks ole, et kui tõsiselt see tervishoiusüsteem meil ohus on ja sellest tulenevalt ka kodanikud. Praegusel hetkel, kui just Marianne küsis, et tahaks teada su arvutusloogikat, siis hetkel on meil 135 patsienti, kes on COVID-positiivsed haiglates sees. Need voodikohad ei ole meil tavapäraselt niisama olemas. Need on ikkagi loodud mingi ressursi arvelt. See ressurss tuleb plaanilise ravi arvelt ja näiteks Tartu Ülikooli Kliinikum on juba hädas sellega, et päevakirurgia kannatab selle all. Et see ei ole kindlasti tavapärane olukord ja et selline, selleks läheb aega natukene, et me pingutame kõik selle nimel, et me ikkagi jõuaksime sinna, et kus me saame öelda ühel hetkel, et hädaolukord ei ole. Jah, et need 135 patsienti on lisa 135 patsienti sellele, millega haiglad nagunii igapäevaselt tegelevad, et see ei ole nii, et meil on ainult 135 patsienti Eesti peale haiglates, vaid et need on täiendavad patsiendid, kellele nagu Ragnar ütles, ei ole olnud algselt kohta. Ja mulle meeldiks mõelda niimoodi, et meil on kõigil kollektiivse vastutus nagu ja võimalus teha midagi ära, et see pandeemia ja siis ka hädaolukord ikkagi lõpeks. Et üks variant on kindlasti, nagu Marianne alguses rääkis, distantsi hoidmine ja nagu meelespidamine hügieenireeglitest ja sealhulgas maski kanda avalikus ruumides nagu ühistranspordis ja muidugi ka üks tõhus meede on meil ikkagi vaktsineerimine. Et sellest ei saa üle ega ümber ja ma tõesti usun, et see on üks nagu võti, mis seljatab selle kriisi. Suur tänu, Marianne, ja suur tänu, Ragnar, selle jutuajamise eest ja head inimesed, tõesti mõneti kummaline, et me veel aastal 2021 kahtleme selles, kas meil on pandeemia, kas koroonaviirus üldse on olemas, kas maakera on ümmargune, aga selline see elu on. Aitäh, et vaatasite, selline oli Terviseameti esimene podcast.